Acár fisóttu ki asé híyan báfa foribó. Toi hétolla buli de asé, no báfi de hétolla joc loi zaiyóre, añára de asé joc olla manúic, honó hotá dekíle mogor joc aisé agoi. Ar decór bútore zetará niki asé, añára to baáre, añára to keñza no gorí, ende fúnir de eri. Zetará baáttu tali marer. Decór bútore asé de ítara ki hoór? Decór bútore asé de ítara hodún guzorer? Añárattu hítara ki hoór, hínor abar fúna foribó, kiyólla ítara decór bútore. Toi hétolla buli thaim de asé ebbere eddúr aigiyé de héçe, ar honó añárattu age goijjún endilla óibo fáñlla, fáñlla endilla gorí dibo fáñlla, endilla faijjum fáñlla, híba de asé thaim furai giyé goi. Fáñlla furai giyé goi. Ehón de asé onor hotá mozin buzá zadde, ar añára dekír ó duniyar mazé musolmanor ki hálot soler. Musolman de ze freedom fighter hísabe tíaile terrorist buli hoi mari félar, leader mari félar, insáf ó no far. Toi ehónor hálotor mazé zodi ze añárar torfottún ó de asé endilla uggúa noiya group banai ar yó nizor safety lla, nizor safeguard olla tíaile honikka support goríbo de backup ene dahá no zar. Toi tuáñr hotá mozin buzá zadde Rohingyattu ekkán option asé de yían ki Mog loi engage gorón, even though manúic mori zargói. Duniyar mazé dahá zadde dec ekkán mazé endilla problem óile hoóde de janor malor kurbani ódde yían dahá zar fottí decor mazé, especially musolman ókkolori. Toi yíanor mazé sual óilo de engage goitté ehón añárar Rohingyar ókkole ki sar ar hondilla gorí beggún ettefak ói hondilla gorí ek zagat boiyaré hotá óibo de yíanor babote ekkena gorí buzái do na. Rohingya iye de asé, eçé tuáñr hotá mozin añí buzí farir de, Mog zindi bosór héçe táibo, ói tarar loi fúañti táa foille hámaka friendship bana foribó. Mari félok yátoba no marok. Toi hon system goríyaré añára engage ói zaibolla Rohingya beggúnoré tuñí ki hoitó só? Rohingya beggúnoré añára beggún de asé ettefak óre tuair. Kintu ettefak hoóde añárar hálot mozin, añára ekkán loi Amerikar mazé to añárar fosím loi fuk loi er 3 gonthá bec kom. Hono zon bosór, bosóror mazé moto dahá óde. Toi zehón niki unity loi bekkún uggúa goríbo, goille héçe hámaha endilla táka foribó de unity zitará goríbo hítarattú, tarattú movement táka foribó. Tará zagat boói táiyore endilla no faribó. Zendilla niki NUG r manúic ókkol asé, hín bekkún loi ki ki duñre. Zendilla duñre, tará 2 bosóror bútore de asté international recognize beca beci fai giyé 3 bosóror bútore. To añárattú endilla duñri fare de manúic nai, beci hom. Ar añára zin niki duñri, zetará niki duñre, ín de asté bekkún beci esa volunteer. Honiki hono mac tiya tolob loiyóre engorí duñrette héndilla hono nai. Toi volunteer hísabe gorédde híinore de asté, ar zetará niki duñre volunteer hísabe duñre, volunteer hísabe gorér, hítarare publicly vote diyóre elect goijjé de manúic ó no, tarár kúci tará giya gorí gorédde. Gorí táileyó uggúa nizor zimma hísabe, uggúa koum hísabe, bekkúnottú mili zuli goilleyó, as long as héçe zodi permanently duñri dañri no fare de manúic no tákile, hámica homai doccúa manúic no tákile, ín de asté mumikká loi zon muckil. Ende group ókkol bañdí faribó, group ókkol bañdíyore, híinore actively activate gorón, activate gorí bade no actively giya tiya gorón, héndilla maze añárattú aa foribó. Noóile fúda Zoom or maze boiyóre, haftai haftai meeting goríyore, 2 haftai meeting goríyore, e durottú on gora foribó, on gora foribó, hoiyóre, hoile, ei to bosór añárattú héndilla maze aiyétte. To tolla actively zodi duñri faille, bekkúnore mili zuliyóre gorí faille, añárar ham de asté ar mumikká zaibo, añárar hamore arekka dekíbo. Toi 2017 loi yare de asté añárar loi beci bec kom ói giyé goi. Añára hodin hondilla, añárar koum hodin hondilla, international community ye beca beci sinne, añára Rohingya hodin no sinne, añára de asté kengori soli de, kengori gore de híin de asté tará beca beci sinne. Toi hétolla buli, añárattú hámaha oinno koum loiyóre, hás gorí Bangladecóttu intellectual ókkol, Malaysiattú politician ókkol, retire politician ókkol, Bangladecór retire politician ókkol, hítarare zodi kissú añárar group or maze loiyóre zodi ham gorí fare toi táile, añára engage goille, añára principle or odode rakíyore, toi híkka maze óile, Uitará zodi oçá zodi international relationship ore saito saito táile añárattú daste bumika za foribó. At the same time, añárattú yó añára uggwá keéngorí doro óiyum, añárar gana añára hás gorí youth ókkolore, youth ókkolore, tarár future olla buli, zendilla hálot, zendilla goi tiya óile tiya goráibálla, fonná foráibolla óile fonná foráibálla, training lowa óile training loibálla, híinor daste añárattú yó dode, híinor kucíc gorá foribó. Ze zikkáttu fare ikkáttu, ze zendilla gorí fare héndilla gorí ore. Bada engagement loi boi táile noóibo, añára daste option sarí mikkáttu táka foribó. Toi engagement óiye de híyan daste hókumottú aró zoruri jinis. Toi híba maite óile añára daste háliga añárattú engagement óibálla añárattú capacity nái. Añárar hálot mozin, añárar character mozin, añárare daste ítara bana hoite hoite aibó. Ítara leader onno hámica hoó de híyan, e hállo hotá hoitam. Toi híba aibálla buli, kintu añára háliga gile hoó de híyan hoibó. Toi étolla buli, ar añára maincóre, añára accín cín, añárar bútore añára maincóre ono dam no di. Toi étolla buli, kissú Bangladecóttu politician ókkol loiyóre, Malaysiattú loiyóre, faille Chinattú loiyóre, ekzon duizon. Zodi añára héndilla uggwá bañdíyore, committee bañdíyore zodi añára sammettú immediately engagement ot zai fari, hotá hoi fari, manúicolla buli añáralla kissú rasta niyolibo buli héndilla mui acá gorom. Ji, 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 sir, beci cúkuriya. Toi yián tu ekkán very important sual onottú goittó mone hoódde ki buli hoilé, one zendilla niki engagement ot zaito sór, kiyólla one buzí faror international e ki saádde, toi samme ki hálot óibo de, toi duniyai añáráre hoddúr support gorí zaibo né no zaibo. Toi yar age yó onora tinnúa manúic dase uggwá ARU leader one, tarfore BROUK ottún, tarfore Free Rohingya Coalition or torfottún. Toi endilla engagement or babote onora añáráre message dila. Kintu onore becbák maincé dase ehón blame goré de dahá zar ARU seat loi raikké. Kiyólla buli hoilé yián, añí dase as a activist analyze goijjí de, onor fúañti ziín niki video bair goijjíl, ítara fúañti fúañti tarfor din ítara post ókkol goijjé social media mazé video banaiyaré hoiyé de ki, Arkan Army loi engage gorá no zaibo, Arkan Army terrorist, Rohingya ókkolore mari félar. Toi onor fúañti tinnúa manúic ettefak aiccé de yián tu duwa duwa maincór dase ideology bodoli giyé de híyan or mazé one engagement ot asó, ar duwa dase lori giyé de híyan, añí nize yó dekí, añáttu proof ó asé. Híyan olla buli maincé taré de one Mogor side ottún ARU re estemal goríyaré mani giya gorór, Rohingyar hálotore dur gorór, kiyólla buli hoilé tuáñr fúañti accíl de manúic bodoli giyé de. Toi manúicore united aníballa media through ók, zendilla gorí ók, muckil ói giyé. Kiyólla, hotá lori giyé de yián olla. Toi ar leader ókkolore hoibálla yó public ottu hók asé, kiyólla zeén niki uggwá leader e Arkan Army ttún ezzone aijja Arkan Army lla ettór fight gorí aré decót azad gorí félar. Toi beggúnottu hók bone, yián ttún onore hoitó mone hoódde, one ze engagement loi zor, híndilla zodi se onor zagar mazé ar uggwá DG ailé, yar age yó añárar DG Doctor Wakaruddin sáb accíl de hén óito ítara. Kintu tuáñra zodde international kanun mozin hondilla gorí za foribó. Hátiyar loi zaile yó ono añára nafaidún de yián dekór. Toi tuáñr zagar mazé zodi se honó uggwá ARU DG noiya ailé, híba ki añárar justice aní di faribó, Arkanore ki azad gorí di faribó, Rohingyare ki dase insáf di faribó niki toratori? Toi yián gán ki onottún zainto mone hoór? Beci bála sual. Toi engagement gorór modde bana honó íba mui no. Toi añárar maincór to, añárar to hodún mentality asé, engagement hoilé mogor, hotá hoilé mogor, íte besa giyé goi, ítarar uzu giyé goi, hén hoó. Toi Hamas loi aré giya loi, ki buli hoó, Israel loi lorai solede 8 mac óiye, prai 40,000 uore manúic mori giyé goi, edún edún nuksan óiye. Taráttu dódot engagement asé, hotá hoó fore. Kintu ehón mui ze formula zibá diyóm, ítara dase Qatar loiyóre, Egypt loiyóre, tarare hodún manúic héngori loiyóre, ítara hotá hoó. To añárattú héngori hotá hoó foredde. Yá héndilla Russia íte asé Ukraine ore héngori, héngori marer. Accá, ho bosór óiye, hodún mori giyé goi. hodún gaili. Tará iyó de asté ekka dec hísafe eddúa. Itará de engagement hotá hoór, Turkir maze homottá hotá hoór, oinno zaga zaiyóre homottá hotá hoór. Tó héndilla engagement ín de asté táka foré. Engagement hoilé buli bekkún ar théngeri diyóre, tará héçe zaiyóre, fot dóriyóre hotá hoór héndilla no. Añárattú de asté nozor híyanor maze ikká maze nozor sa. Engagement hoóde íba óiti ítara ki ki goijjé híin añárattú dahá foribó, híinor document asé, document dahá foribó. Ar añára hé decóitta hísafe añárattú ki hók asé de, hé ítara decóitta hísafe ítarattú hók táile añárattú hoddúr asé de, híinore zetarare niki, zetarattú niki ta influence gorí fare, ítarare tarar fúañti za foribó añárattú. Tó héndilla engagement. Toi añára tinnúa manúic óileyo híin, tará ziín niki hotá ókkol hoiyé híin, ín de asté ziín niki atrocity ókkol ór, ziín niki giya ókkol ór híinore thok gorí hoódde. Toi hoileyo híino dahái diya foribó, engagement ó táka foribó. Kiyólla engagement mani hono surrender ódde no, engagement mani mottú ki asé, mottú ki lager, híinore engori za dibo. At the same time, ítarattú ki gorédde, ki hosúri gorédde, hosúri híinore dahái diya foribó. Toi añárattú héngori ar multiple way loi ar za foribó. Añárattú Arkanolla ba ehón ball game foila óiyon fán Arkanolla uggúa ógiyé goi. Ziín niki Bormar maze asé, Bormat asé, hítarattú uggúa group, hítarattú uggúa ógiyé goi. Añárattú duwá engagement or maze za foribó in a separate way. Ji, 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 sáb, beci beci cúkuriya, one engagement or babote de ar de asé oi dui zonor babote one buzái diyé de yíanolla. Toi yián to arekka de sual onottú fusár loitó mone hoódde, yián gán juab gán no homa, ARU yiánor babote ri. Ere bout group ókkol fúna zadde baniyare mani OIC mazé endilla report ókkol goríbo, mani ARU reform no gorér, ARU DG zagalla, actually, I don't know, ítara de asé NVS de ki manalu de mani tuáñr happiness or I don't know. But as a Rohingya, mottú de asé yián zainto mone hoór, fura kumottú no zainto mone hoór. Toi yiánor mazé onor ki purpose, ARU re samme ki goríbar asé, hondilla, mani DG selection olla ri. Toi yiánor babote ekkán gorí buzái do na añáre. Toi ar de asé yián ekka zainto mone hoódde DG boni de asé hodún sacrifice one goijjó, ar de asé one hodún kurbani ókkol dorer yiánor babote ekka zanai do, ar de asé DG bonibálla ki ki requirements OIC torfóttun de asé demand ókkol asé, hínor babote añáre ekkán zanai do. Cúkuriya, añáre mui tuáñrare baicca gorí buzaitam. ARU boinne lóti 2013 maze uggúa giya Congress óil. Toi yá bade ar ói no fare. Toi ARU Congress óiti hono zene mataiyór gorí no fare, giya charter mozin, OIC r resolution mozin. Íba de asé OIC General Secretariat ottu de asé approve ói aiyóre in person gora fore. Zehón Bormar maze 2015, 2016, 2017, yá de asé Aung San Suu Kyi tará aiyóre beca beci dec ókkol ítarar loi bála relationship óiballa kucíc gorát accíl. Toi héñtte ARU ye de asé bout zagar maze de asé sail DG ye Congress goríbolla 15 ot, 17 ot gorí no fare kiyólla. Ze decot goríbo hé decottu foreign ministry ttu approval lage. Even Turkey ye do no de kiyólla buli añárattu, ítara hoite ki añárattu hode beci Bormar loi relationship bála asé, tarattu hode giya aibo, kenkoi mu aibo. Endilla Malaysia yo. Toi hétolla buli de asé añárattu maincé dur ói no fare, hétolla buli de asé Congress goitte goitte deri giyói, hén goitte goitte 2019 maze yo no, baade pandemic ai giyói, baade de asé Bormar halot hóraf ói giyói. Toi baade añárar agor DG yo de asé duniyaittú fúrai giyói. Toi íba yó hono gorí no fare, íba yó hono loi táiballa no gore de no. Ei halot mozin honikkattu endilla giya no fade, approval no fade, kiyólla Bormar loi gom holat de tolla. Toi ar OIC yo de asé, hodún asé de, OIC yo de asé tarare, ze tara niki sar, ítarattú zitara comfortable asé, zitara niki ítara deké, ítarar zoriya ham óibo, tarare de asté OIC de asté request gorí raké. Te endilla morhalotor maze yó zehón honó muhóno DG yián loibálla honódin arzu no goijjum, honódin acá no gorom, honódin arzu no gorom. Ar honódin no báfom. Toi Allar hókum asé, hoóñcce. Toi ei eriyó more ek bosór di baade yó añára de asté kucíc gorát así, Congress goríbolla buli, ei etodin zetodin asé, hé etodin de asté more endilla táibolla buli, ibá de asté OIC request or zoriya asón de. Tarfor mui de asté yá de, secretariat or maze de asté submit goijjóm, tara honikka tuwai dibálla, mui no tuwaim, tara tuwai dibálla, tarar time loiyóre tara goríbo buli hoiyé. Toi ar hotá óilde ki, ere hodún beca beci fúna zar, mani mui ham no gorom, mui ham gorí no zanom, ar molla ken ken goríbo, ken ken goríbo. Zetará niki hoór, yar bútore fúna mazé delegation uggwá zaibo bóle Saudi Arab mazé OIC zaibo, ken goríbo, ken goríbo. Tarfor yián de asté Muhammod de ki mottí aró endilla duñri dañri faribá de, honikkar plane or ticket báñgi dibo, plane or ticket no dibo, on dibo, on dibo, hé durore faile zaiba, no faile hono dilla giya tiya goríyore, ar duniyar mazé freely zetkún mone hoó hétukkún zai faribá de héndilla zodi hono zon táile, ar DG héndilla loibálla qualification táile, tuáñra zattú niki mone hoór ítara, íte zodi héndilla mone hoilé, ar héndilla no óile, ar ze group óiye niki hoór mui ham gorí no zanom, mui ham solai no zanom, to hítara hondilla gorí sola foribó de, hítara hín lekíyore, ar zetará niki lekíbo, zetará niki hoór, hítara resume, hítara ki ki gorí faijjíl de, hítara ki ki goijjíl de, hítara hottú hoçé gíl de, ítara hon decóttu hon decór mazé zai fare de. Hín tin ze asé, atta utta hín bekkún loi zodi hagos na loi zodi mor loi hotá hoó, Allahe, mui tarare de asté OIC mazé appointment loi diyore, tarare OIC loi zaiyore, goru zogoraiyore, fatiya diyore, mui híyan de asté gosái di felaim ítarare. Tara zodi héddur qualify óile, héndilla gorí zainle, mui hono kabil de no, mor héddur zodi gorí fare de ói táile, mor héddur freely duñri fare de ói táile, tarare, tara ki goijjé de hín hín deháiyore, ar ki goríbo de tara hín dekíyore zodi portfolio híba loi zodi mor loi consult goille, mui de asté OIC ttu appointment loi diyo ki Allah OIC mazé aijkal goli no fare, agor im nai. Gate ottu dógil to no dibo honikkare. Zaiyore, mui nize aze zaiyore tarare gosái dim OIC re. Mane itarare loiye. Toi, giyar ottu to ho, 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 ho gorí gorí. Edin Secretary General more protocol diyore mataiye, dahá goríballa. Tarattu gom no lage buli more, amare Secretary General mataito ni. Héçe giyóm de, héçe de asté Mokka maze hodún manúic asé, Modinat hodún manúic asé, hu ha, hu ha, hu ha gorer. Moloi Abdul Hafez ne ki ekko video tape ekka niyalai, foila niyalai lo deki, fotowa di felai balla, mare habar banai di felar. Ar motto dilo deki, furai felai balla. Mui ekko protocol giyóm de manúic, zodi mui híyan complain goittom buli, ite tura mura Kurbanor maze sol bade, sol zoga, sol besi ar sole de hín uddó bonai no zaito, goli no zaiboi. Toi zodi manúic hín, zin niki hu ha, hu ha gore, America ttu hodún asé, Europe ttu asé, Netherlands ttu asé, ikkattu asé, ikkattu asé, tuáñra iya more re, tuáñra hondilla ki soódde, tuáñra ki goijjó de, tuáñra hodún duñijjó de, ar tuáñra sammettu ki gorí faribá de, tuáñrar capacity ki asé de, tuáñrar qualification ki asé de, ar tuáñrattu movement olla, tuáñrar freedom time, freedom free ki time asé de, zeéñtte mone hoó hétte hoçé zai faribá de. Hín loi aiyó, Allahe hoómte, tuáñrare mui de asté dhul baijjaiyore, mor gaare mui dhul baijjai kúci goríyore, OIC loi zaiyore, tuáñra foóñsai di farim, tuáñrattu zeén zeén mone hoó héen buzai faribá, mui to híyan boi tákim. Toi hétolla óile, mui de asté yiánore, ono aijja, arzu goríyore, proud goríyore raikkén de jinis no, more OIC hoiyé, tui yián rak, tore de asté añára sammettu hoddin baade hot, tore de asté halot bála óiye de, kiya Congress o gorí diyum, héçe de asté tuáñrar DG zattu zare mone hoó, qualify asé de, itara bazibo. Mui yián somodde ki, samme time ot aile, añárar youth ókkolor endilla qualified asé de fuain, duñri dañri fare de fuain, time di fare de fuain. Ar zonottu funding aibálla, bout aibálla, héndilla no goré de fuain, héndilla zodi daitto táile, I am more than happy to hand over this DG. Toi ítarare yián mor yián buijjó buli acá gorómor. Ji, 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 sáb, beca beci cúkuriya, one endilla explanation loiyaré buzái diyó de híyanolla, acá gorír kumeyó buzí faribó de. Toi añí nize dó hoi fari de, yiántu onor fúañti Brahmar torfóttu bout zagat giya giyé, toi nizor ham kurbani diya fore, nizor foketóttu foicá ussá, 5000, 6000 dollar fura zagói de dua, ebbar dubar zaile hoi no fare, hoi no farom. Toi hoi faromor, mui buzí faromor, onor torfóttu no hodún sacrifice ókkol goródde. Tarforeyó yián media hísafe dase ze endilla rumors ókkol fúna zadde yiánolla buli onottú sualgán gorá giyé de. Toi one buzái diyó de yiánolla beca beci cúkuriya. Toi assalamu alaikum DG sáb, samme onottún aró interview ókkol lowa zaibo de. Walaikum assalam, beca beci cúkuriya. Toi añárar bái boin ókkol ze zeddúr asó, zeddúr bekkúnolla dua goró. Incállah añára to himmot no háraiyum. Yá daste yián ekkán temporarily yián añárar endilla halot óileyo, añára zodi kucícot táile, añára youth ókkolore muntu loiyóre, añára dilor maze saccair sáte long term báfiyóre, long term báfa foribo, short term no báfi, long term báfiyóre zodi añára kucíc gorí toi táile, Allah taala daste añárar hamá sát dibo. Yián or daste añára mani kucíc gorát táikkum, ze zettú fare ettú, zin ziyan zettú fare endilla, zendilla fare endilla, añára open raikkúm. Open rakíyore añára ham gorí faijjum buli acá gorí. Dua goijjó bekkúne. Assalamu alaikum.